Yan, sinigang. Yan. Sinigang tayo, guys. Yan. Habang malamig ang panahon, sinigang. Yan. Ito, baboy, karne ng baboy. Nilagyan ng radish, sitaw. Basta na to. Kangkong. Ay, hindi, kamote pala. Tapos ito, radish. Sarap nito, guys. So, yan. And, syempre, may talong din. Tapos, pampabangong sili. Yan. So, sinigang. Yan, sarap, oh. Lapot. Yan. Sinigang tayo, guys. Rins TV. Mga tayong.